إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀана муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ субхьанаху ва таӀала шех кхерачаьрца а, шена муьтӀахь болчаьрца а ву, Дала царах дойла вай. Къамелах волийнарг вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрга а кхойкхуш АллахӀ Дала боху: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хила. Дала бохург дарца, ма де бохург Ӏаддитарца, Дала хьарам дина долуш долу хӀуманна гена валарца. «وقولوا قولا سديدا», нийса дош, бакъ дош, дика дош олуш хила. Шу иштта хилахь, «يصلح لكم أعمالكم», АллахӀ Дала Ӏамал тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу. «ويغفر لكم ذنوبكم», къиношна гечдийр ду шуна. «ومن يطع الله ورسوله», Далла, субхьанаху ва таӀала, Делан Элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилларг, «فقد فاز فوزا عظيما», цо шена боккха толам баьккхина шуна. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и толам баьккхинчарах дойла вай. Вай таханлера къамел масъулият бохуш цхьа дош ду. Хьо жоьпаллехь вуй хьуна хаар. Жоьпаллал, ответственность бохуш долу дош ду-кх и оьрсийн маттара аьлча. Цуьнга дӀа хир ду вай таханлера къамел. И масъулият, хьо жоьпаллехь вуй хаар, и жоьпаллал Къуръан тӀехь и ша дерриге дуй те аьлла, Дала вайга мел де аьлларг а, вайга мел ма де аьлларг а, иза вай жоьпаллехь дуй хаа дезаш хӀумаш ду вайна. Делахь вай цхьадолу аяташ хьахийча Къуръан тӀера, АллахӀ Дала боху, субхьанаху ва таӀала: «إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا». Сурат Ахьзаб чохь АллахӀ Дала хӀара аманат дӀакховдийра ша боху стигалшка, латте, лаьмнашка, дуьхьал а даьлла, и аманат дӀакхехьа хала ду-кх аьлла, и тӀе а лаьцна дӀакхаьхьнарг адам ду. И аманат кхузахь лууш дерг التكاليف الشرعية, Дала вайга де аьлларг а, вай ма де аьлларг а, вайна тӀедехкина долуш долу декхарш а, вайна дихкина долуш долу хӀума бусулба дино вайга бохург ду. Иза масъулият, хьо жоьпаллехь хилар ду Далла хьалха вай хӀокху дуьнен чохь Дала вайна юкъахь лелош долуш долу хӀуманна, иштта нахана юкъахь а. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш, шайн догӀмаш а, шайн доьзалийн догӀмаш а жоьжахатин цӀарах ларделаш шуна, وقودها الناس والحجارة, адамах а, тӀулгах а латор йолуш йолу аьлла. Иза вай масъулият, вайна жоп дала дезий хаар ду АллахӀ Далла хьалха: «ولا تقف ما ليس لك به علم». Хьайна ца хуург, динехь долуш долу хӀума хьайна ца хуург, я муьлхха хӀума ма дийцалахьане боху вайга, ХӀунда: «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Ас-самъ хазар ду, басар гар, фуад дог ду. Уьш ша дерриге АллахӀ Далла хьалха вай массо а хӀуманах жоп дала дезаш ду. Хьуна Дела вовза, Ӏилман хьо тӀекхиа некъашах некъ бу хӀара, ас-самъи вал-басари, вайн гаррий, вай хазаррий, вай ойларрий. Делахь Далла хьалха жоьпаллехь ду-кх вай, «وقفوهم إنهم مسؤولون», кхаьллинчу къематдийнахь совцабе уьш, уьш ша жоп дала безаш бу аьлла, Саффат сурат чохь баха. Цул хьалха дерг Исраъ чохь, сурат Тахьрим чохь дара вай. Масъулият, хьо Далла хьалха хьуна жоп дала дезаш вуй хьо хаара, ахьа хӀокху дуьнен чохь хьо волуш, хьо вехачу заман чохь олуш долу хӀума, ахьа деш долуш долу хӀума, массо а хӀуманна кхаьллинчу къематдийнахь Далла хьалха хьо хоьттича, хьуна жоп дала дезий хаар ду-кх ал-масъулият бохуш долуш долу дош. Дика делахь а, вон делахь а, Далла хьалха жоп дала дезаш ду вай. Делахь иза масъулият, жоьпаллехь вуй хьуна хаар бохуш долуш долу хӀума, цуьнан дуккха агӀонаш ю. Бусалба динехь ал-масъулия фардия аьлча, хӀора стаг ша-ша Далла хьалха жоьпаллехь ву иза, ша мел олуш долуш долу хӀуманна, ша мел деш долуш долу хӀуманна. ХӀокху дуьнен чохь ша вехачу хенахь Дела реза хиларе кхача везаш ву иза, хӀокху дуьнен чохь ша волуша ялсамане яккха гӀерта везаш ву иза. ХӀунда аьлча Далла хьалха хӀиттина вай жоп дала дезаш долу дела. Масъулия иджтимаӀия, вай юкъараллан йолуш йолу масъулият. Масъулият бохург хьуна жоп дала дезаш вуй хаар бохург ду вай. Иза хӀораммо шен чохь, шен чуьра дуьйна, шен доьзал, шен чохь берш, нагахь санна лулахь долуш долу хьал, диканиг де алар, вониг ма де алар, иза вай юкъараллехь йолуш йолу масъулият ю вай жоьпаллехь хилар. Масъулия иджтимаӀия аьлча. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала вай хӀинццехь дийцина долуш долу аятехь: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا», аьлла вайга. Шайн догӀмаш, шайн доьзал ларбойла аша аьлла, жоьжахатин цӀарах аьлла. Айя, вай жоьпаллехь хилар ду иза. Масъулия иджтимаӀия ю иза, иджтимаӀ общество ю, юкъаралла ю, чуьра дуьйна дӀайолуш ю иза. ХӀоранна чуьра го, ячейка общества, хӀокху юкъараллан цхьа дакъа ду иза, иццӀе дуьйна дӀадоладелла, и чохь дуьйна хаа дезаш ду иза, шен Далла хьалха долуш долу жоьпалла массо а бусалба стагана. Вай иза масъулият, жоьпаллал бохуш долуш долу хӀуманна уггар хьалха вайна хаа дезарг вай Далла хьалха жоьпаллехь ду. Уггар хьалха вайна хаа дезарг. Массо а хӀуманна тӀаьххье. Цуьнан хӀун догӀу? АллахӀ Дала вайга де аьлла долуш долу хӀума, Дала вайга ма де аьлла долуш долу хӀума догӀу. Иза Дала де, ма де аьлла долуш долу хӀума юкъа хӀун догӀу аьлча, цига цхьа шина дакъе вай деъча, АллахӀна хьуна йолуш йолу юкъаметтигий, нахаций хьан йолуш йолу юкъаметтигий. Иза Делаца йолуш йолу юкъаметтигеххьий, нахаца йолуш йолу юкъаметтигеххьий, хьоьга Дала ларде аьлла хӀума ду, Дала де аьлла хӀума ду, Дала ма де аьлла хӀума ду. И вай кхочушдан дезаш ду, вай ницкъ кхочу барамехь, вайна хуучу барамехь, АллахӀ Далла хьалха жоьпаллехь ду вай и цу хӀуманна. Ал-масъулия, жоьпаллала, вай хӀинццехь деш долуш долу аят юха вай деш, «قوا أنفسكم» ма аьллий Дала, шайн догӀмаш лардойла аьлла. Вай Дала муьтӀахь хиларехь кхио дезаш ду хӀара догӀа, дегӀ. Вай мелла дегнаш цӀандан гӀерта дезаш ду вай Дела дукха хьехаварца. Вай хаза гӀиллакх цу тӀехь нисдала гӀерта дезаш ду вай, вай ницкъ кхочу барамехь. ХӀунда аьлча иза Далла хьалха йолуш йолу хьан жоьпалла ду иза, хьайн дегӀан хьокъехь долуш долу. Ал-масъулия, вай жоьпаллал, вай чуьра чохь долуш долу жоьпаллал, хьан доьзал юкъахь долуш долу жоьпаллал хӀун ду аьлча, хӀора стага шен чохь долуш долу хӀуманна жоп дала дезаш ву иза, доьзал кхиабареххьий, чохь дерг шен хьакъ дӀадалареххьий, шен декхар кхочушдареххьий. Иштта чохь долуш долу хаза гӀиллакх цу тӀехь доьзал кхиабареххьий, уьш царний Ӏамадареххьий, иза вай йолуш йолу масъулият, жоьпаллал ю вай иза. Вай чохь долуш долу, вай гонахь долуш долу. МуджтамаӀ, обществохь вай йийцинарг, вай хӀинццехь аьлларг хӀун ду, АллахӀ Дала «وتعاونوا على البر والتقوى», аьлла вайга. Вовше дикачу хӀуманна тӀехь, хьо Делах кхераре вуьгур волуш долуш долу хӀуманна тӀехь вовше гӀоьнча хилийла шу, гӀо деш хилийла шу, «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان», Дела реза воцуш долуш долу хӀуманна тӀехь, къа хир долуш долу хӀуманна тӀехь, вон хӀуманна тӀехь гӀоьнча ма хилийла шу аьлла, аят ду, вахьадиллина АллахӀ Дала, бехкам бу иза, къаӀида ю иза, къематде даллалц хир йолуш. Вай ларъян езаш. Цундела дикачу хӀуманна тӀехь вай гӀоьнча хилар, иза вай Далла хьалха жоьпаллехь долуш долу хӀума ду. الأمر: «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Гӏоле уммат ду шу, нахе диканиг де алар, вониг ма де алар, хӏоранна тӏехь долуш долу декхар ду иза, и масъулият вай яхьан тӏехь долуш долу жоьпалла ду иза. Иштта хьо нийсоне кхачар, нахана юкъахь нийсо дӏахӏоттаре, хьо циге гӏертаре, кхача гӏертаре, иза вай масъулият ю. Вай иза масъулияте дакъош деъча. Нагахь санна, хӏоранна ша-ша ойла йина, Делахь, Далла хьалха жоьпаллехь ву-кх со аьлла, и масъулият бохуш долуш долу дош, со жоьпаллехь ву-кх бохуш долуш долу дош, цуьнан ойла йина, цо и кхочушдан гӏертахь, хӏун хир ду аьлча, хӏокху дуьненахь ирсе дахар хир ду цуьнан, хӏокху вайн юкъараллехь долуш долу хӏума хила ма-деззара дика хир ду вай, кханалерчу къематдийнахь ялсаманца толам боккхур бу цо, жоьжахатин гена а вер ву иза. Амма хӏара хӏумма а дацара бохуш, шен ма-луъу и дӏалелахь, шен жоьпаллал цуьнан ойла а ца еш, тӏаккха баржа бу и бохам бержа нахана юкъахь, гӏо дерг держа нахана юкъахь, кханалерчу къематдийнахь Ӏазап хуьлу цуьнан, жоьжахати чу вогӏур хуьлу цуьнан, АллахӀ Дала лардойла вай. И масъулият Далла хьалха хиларх терра, масалан, муьлхха болх вай хьалаьцча, хӏора белхало шен балхахь а ша дан дезаш долуш долу хӏуманехь жоьпаллехь ву, муьлхха болх хилчий, муьлхха дешархо, доьшуш волуш волу стаг, школехь валахь, институтехь валахь, миччахь валахь, иза и шен низам лардеш, ша Ӏамо дезарг Ӏама а деш, Ӏамадарца жоьпаллехь ву. Царна дӏахьоьхуш верг, и хьеха ма-деззара дӏахьехарий, цу тӏехь ницкъ кхоччуш барамехь и дӏахьеха жоьпаллехь ву иза. Хӏоранна тӏехь ду и жоьпаллал. Хӏоранна шен ницкъале хьаьжжина, шен хьоле хьаьжжина тӏехь ду. «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها», боху Дала, ца далуш дерг хӏокху бусалба динехь Дала тӏедиллина дац. Делахь цуьнан шолгӏа маьӏна ду, хӏокху бусалба динехь хьоьга далуш дерг бен АллахӀ Дала хьоьга аьлла дац боху маьӏна долу цуьнан. Ницкъ кхоччуш барамехь жоьпаллехь ду вай. Дела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла вайга: «كلكم راع», хӏора шух Ӏу ву боху. «وكلكم مسؤول عن رعيته», шен куьйга кӏелахь долуш долу хӏуманна массо а жоьпаллехь ву боху Дела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вахьбиллан бехкам бу иза къематде даллалц. Шу хӏора а ву аьлча, тӏаккха Дела Элчано чулацам болуш аьллачул тӏехь даста а доссуш боху кхидӏа: стаг шен чохь жоьпаллехь ву хьуна, зуда шен хӀусамехь жоьпаллехь ю хьуна, доьзал шен ден-ненан хьокъехь долуш долу хӀуманна и лардарца жоьпаллехь бу хьуна бохуша, юха «كلكم راع» аьлла, тӀе чӀагӏдеш боху Дела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай дахарехь муьлхха хӀума вай хьалаьцчий, ша хӀара хӀума кхочушдийр ма ду-кх, хӀара хӀума дийр ма ду-кх аьлла, тӀелаьцна долуш долу хӀуманна хӀора адам а Далла хьалха жоьпаллехь ду. Иза шен ницкъ кхоччуш барамехь леррина дан дезаш ду цо муьлхха хӀума, хӀунда аьлча Дела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга боху дера: «إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه». АллахӀ Дала дукха деза вайх цхьамма цхьа Ӏамал еш елахь, цхьа болх беш балахь, иза леррина бар. ХӀара мегар бар аьлла, мух-муххо бен ца баха, хьайга балуччу кепара леррина бен баха муьлхха болх а, муьлхха Ӏамал а. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и вай Далла хьалха йолуш йолу и вай жоьпаллал, и хуучарах а, цу тӀехь къахьоьгучарах а дойла вай, вайна юкъахь йолуш долу жоьпаллаллий, хӀоранна шен дегӀаца долуш долу жоьпаллал и ха хууша, иза кхочушдечарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.